Ngasisu mahaussagum Sanalaibak Story Collection na nungairaba wari ama puduna laksari. Wari asigi maming na Sahar Da Ongbi Thoinu. Wari asibu ibirakpa na Pepe Thokchom. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamzari. Mayam punna taminarasi. Adungai mayai oirap tauba matamgi wari ni. Achauba sahar gumba lairiki mangal ningthina phangba. Chokhatpa mafam kharadadi mobile phone gari na chingba khara lainarakpa matamni. Adubu khara hakchina laiba khongang machasingdadi asigumba mangal asi yamna watli. Miyoi ama ani khakki wani khangdaba tadabana ayambani. Hairiba matamsida lairik laisugi chokhatpagi mangal khazik taraklaba khun macha amada mapuroiba nauna kainakhrabi lukhrabi thaba kaubi ama leirami. Thaba Macha nupa amaga nupi amaga yawi. Anganba ayuki matamni. Thabado macha nupa da yengduna asumna hairi. Ibunga nachando haujik phauba tum hauri bro. Pari mana tauriba thabakto adumak tauna. Tumli. Aina kaubudi kauramabani. Ado taribra tadribra khangdri thoglakdri shini. Adudi amuktaga haudokluso matam sisu thengjilakli. Hoima Haugatlaganya mapanda thoklau hayu nanga punna thokminarau. Hoi. Asi haiduna pari mana tauriba thabakto leptuna machagi kada machalba haudokpa changki. Thoinu pari na changlakpa aduda magi phamungda yamna nungaina tumduna leirami. Pari machangi matauda nokphettawna yengjaduna sangshilaga asumna tapna hairi. Thoinu tabro she Hogolo si. Imana mapanda nang bungay. Hogolo. Madam si sutingi. Tumgi hairibasu horen ko na muktumlo. Haujiki de hogolo. Thoinu masado yam na tanna. Ash. Tajo. Ay ngihak tang ko tumkige ba? Madu yadi. Horen nung thiloy na ngayhak tumlo. Haujiki de hogolo si. Ichandi maramok pani. Tajo gi haibi inbini si. Hogolo. Ash. Tajo nang shidi. Aida haugatjarage. Hoi haugatlo. Ima chatori. Mapanda aikhoini ngai hoi thosi. Hoi. Asumna hainaduna mabung machal anido punna mangolduda thokminari. Thaba machanupibu ubada asumna hairi. Imagi Thoinu nang se nupini haibasi hek kaubra karino. Nongmata sungan haugatlo haibasi yakidrabani. Thoinu hakamgado launa chalaga. Ash, ima. Haujik kayam thengladana. Yam ngali ko ima. Hey, taning deko. Nangonda yumgi thabak yaw haibasu nate. Nangi nasagi tamliba mahaya duri. Ningthi na tamna bohot naw haibani. Larik tu puthoktu na ayuksida ngayhak tawbasu yai haiba. Asuk yamna wana leitrabasu leita. Nabungga na ma aigana honaribasi. Hayeng nangbu masak thokpa mi amata oheurabadi haitu na tawribani. Yego. Kullay kaya sida. Nanggumna na hay nasing tamba kanaki macha yawbagi. Adugi magun khang na nang chatluko. Hoy bay ma, ay so khangi. Ada ngarang do, para makhang na buhot na bada kare thingdokri. Adugi hugat pangamdabani ba. Hayeng da kiti niya, ngan na doom hauge ba. Pari. Adudi ima su thokragi. Nabung so ngayhak layradi chatlagi hayraklani. Aduna niya, nabung na chatpa nang naba. Nang na chak tu kare hek thidokpiyo. Hoi ma. Asi hairamduna thaba satkri. Asumna matamde asum haujinki. Haujikti Thoinugi tamliba mahaiduso mahakna lairiba khunduda matik chana tampham leitabana. Mama amadi mabung anina mahakpu sahar da thaduna tamhannaba shillangli. Numidangdo mama macha ahumdo koina phamduna chakdu chari. Chana thabana wari hauri. Thoinu Nangi pugadaba na pot na jaydi loy na surabra. Kari di watli. Amuktaga hanna awat palay libra yengko. Hayeng kauramba thoklabadi niya. Parag yam na tagan lautok lausindo. Pariso mamagi mating pangshilai. Ima na hay swaibani. Jak toklaga tajoga so amuktanga awat apado yengkisi. Amukka na yengko bahay siya. Pay. Watlang bathoklabasu hapjinaba. Hoy tajo. Ay na yengbabudi amuksu yengkrabani. Hoi, adu oirasu amuk yengba haiduni. Asumna
Namidang asimasu haukhre. Mathangi numitni. Nongali. Thoinudo mabungga chatnaba haiduna punna thokminarakli. Thaba thokla iba macha anida yengduna. Lao lao. Matam si thengkrani. Thoknaba tawro. Ima manam namge. Hoi ima. Icha asidi. Sahar da lairagane. Nakok phawba chiktabu oyuko. Tamlibana haido. Mai pakpa ngamjaroko. Imagi bordagi. Hoi. Imagi bordagi nacha mai pakpa ngamba oijageko. Hoi hoi hoi. Asumna. Thoinu amadi pari anido. Mamabu khoiramduna yumdagi thoglakli. Matamdi asum chatki. Makhoi anisu sahar da yauri. Pari machana laigedaba mafamdu phawba machanbu thilamduna. Mafamduda nongma yareklaba matung khunda mamagi nakta adumak hankre. Thoinusu sahar da laiduna magi mahaidu tamba haukhre. Asumna tha ani ahum haujinkre. Thoinusu sahar da lairakpa. Thaba macha nupagi manakta lakduna asumna haidari. Ibungo, nachalgi sel haidubu kamdosige. Imada khara amadi lairi. Adu mashinadi yaroine. Pari mamagi pakhumdo shat hekta pirakte. Ngaihak wakhal tawraga. Ima, shel dudi soiba yaba natte. Aduna sum tawrasi. Aigi arangbisa mashi yolasi. Aduga sel do thanaba tawrasi. Ichangi da makariba watkani. Mabung aina lairi. Mabung aina aigi ichanbu masak thokpa mi ama oinaba shamgani. Thoinu machagi wadu tabada mabuk ningdo nungsirakli. Khonjal do tanik tanikna. Imagi pari. Nangbu imana icha oina phangjabasi. Kaya da laibak pharibano nama aisi. Nangna nachangidamak mabung ama oina tawriba singsi uraga. Imagi thamoi si pele. Ima pele imagi pari. Osh, ima nangshidi. Ado pharisi. Ai awangi mama tom chawdo. Moida mukta chattuna wari du sarukige. Hoi hoi. Asumna pari imana mahaki leijaramba san arangbidubu yonthoklaga. Machalgi damakni haiduna phanglakpa selsingdu loina sahar da tharammi. Matamdi asum kaitana satki chahi ama henkri. Haujikti parisu phajatonga luhonglammi. Phajaton masu mapuroibaga chap mane. Mabuk mapau yamna phai. Mahakna manem amadi thoinubu yamna nungsizai. Yumgi yumburembi ama oibada khwaidagi matik chabini. Thoinusu magi tamliba mahaidu tamba loiduna mahakna lairiba sahardu maktada yamna chawba thabak ama phangduna thabak tawrami. Haujikti thoinu khunduda masak thokpa mi ama oiba ngamjari. Adugi sumathakta mahakna lairiba sahardu maktadagi yamna ina kaira khunba nupa amagasu khangnarami. Mayamdu ilang langi khwaidagi langi badu phajatonni. Phajaton manemki manakta laktuna. Ima, abidubu yawrakhiroidro. Thaba mamaugi matauda nokphet tawna. Hey, mawa. Nangbu kamdausigen he. Nachandu maraini yawjaraksani. Nangna amuk toiba. Nachan lakane haibada tawribashi. Ima koka ngawi. Ngawi hairibashini. Kaino ima, mi ichando sahardagi laktoini. Adusu tha kaya nongi matungda. Aduna langdaba yaribra. Hanana hanani. Haujikti manama ilairabanina ichan lakpada. Ichan gidamak mayama matau doribani. Ichan de khoigi khonchida athangbani. Sahardaga thabak chauna tawba gaisi. Aduna aigisu saharda thabak tawba ichan ama lei haidana lena doribani. Khunlai kai miyama mangda. Thaba mamauna hairiba wasingdo taraga mabuk adu paiduna pena nokjai. Asumna tha khara amasu haujinkre. Haujikti thoinu masu maga khangna jariba pakpa mahaka tawduna yamna chawna luhongbirami. Khun laikai adugi miyoi singnasu thoinu gi luhongbadu yawnaruraga halakpagi lambida asumna su wari sari. Bordugi masaktu aidi kaya kaidawdebu mayam noigidi khangde. Masakidi yaudeda sahargi mina haibagi wani. Aikhoigi khungi pakhangsingna yamna helida phajaba. Mishu kaya wangdaba male. Bema nang aikhoina bordugi maramda phana khana nainarabasu thabagi machanupidugi maraibakdudi nang aikhoina punchi sida lambadi phanglaroi. Nupadugi imungdu maral mathum yamna lei hainai. Adagi thabagi machanupidu sumangai. Saharda achauba thabak ama tawridu mana manaba thungnai haibaduni. Mani mani.
asumna luhongbasu chahi haijinkre thaba mamaubu khonjel du kantakna kauri hai mawa karaide chatkrabano kaubaga tadribasibo ash makhoi kari haige phone haibra kari nakong de yepa sisu kanna khonglina tawse ash khong sinaga thangba yadabani ayo imai hekbema kanabu oiribano asi haiduna phone du changsin pai khatli nakong maya da phone do hairap thangchilaga khonjel du kantakna ho kanano phone dagi nupi khonjel amana ima aine nacha nupi thoinu ne thaba macha nupi oirambadu da harauna ha icha ne haiba ibemau icha bu kamdaurige nungai ribaro kuire da icha gi khonjel ka ta khidaba ima icha gi khonjel ta bashi mukning bu nukshi ne he ima nacha yamna nungai ri adu ima nacha se wa mata haige na tawrakpani ha wa haige haiba kari wano hekta hayu imada icha na hainingbado adum hayu icha sidi lakli banong mai jing sida nacha yumda laki haige tawbani tha mukti yumda matam khare leige hairiba pak na lak pasu ngamde aduna khare koina leige ta chauga inamaga suwase imana khare hek haibiro thaba macha gi wadu dabada harauna noklaga ha icha laki haiba lau ish matam kuirabagi tungda icha ubu phanglagani ima haige nang ta chau halakpaga nanam masune harau bana loirani pause taradi asumna matam madi adumak chatki nini dagi humni marini asum haukibana thanakhiba matam dusu yaurakle imong do hana thoinu na yum du dalakpadagi ngasina kahina makhelangduna shillangli phazatona khit maheli machan lakani tabada haraujaba phazaton mapuroiba amadi manem ani na phamli badugi manakta prap changchilaklaga asumna hanglai ima aikhoi thoinu du lobalak trasu yani haibro mabu kai dalakani haige khungi cheli bagari shida adum lakado natro natraga makhoi gi gari leibado adaga lakani haibro thaba mamaugi matauda nungsini yengjaduna hihi madudi imadi hangba kawridana imauna hojikta hairaklaga ningsinginiya mahabu kari da laam dauri bachano ibongo nangbu na chando amukta yenglugero hoima asi haiduna parido phamlambadagi phuk haugatle adubu mahakni hek haugatpaga makhoigi konthong adomda gari ama hauna khamkhibagi khonjel ama taraklammi madu tabada phazatone shat asumna hairi ima gari makham khribasibu ekhoi bema oiraba zatlo khangde ne he amukta thoklaga yenglu shilo hoima thoklaga yenglurasi asi hainaduna makhoi ahumdo punna mapanda thoklaklammi uri makhoina thoklakpadadi thoinuna ningthi jaraba phizol setuna yamna kakna changla ibado madu ubada thaba machinda tapna ashibu aiki ichana bidurania phazatona mani ma kaino abi sidi yam phazathui masaka khangri haimi asumna ngangnaringai thoinu su makhoi gi manakte yaushilaklammi thaba macha de yengduna lao ima hoi shunya nang yaurakte haiduna ngaina ramlibani adu nang bukhai da laki ima su hana hanghaudre nabung lobo tharakadabasu ai gari da lai ima ha icha gi gari da lai haiba icha bu moigi hawa gai du thoba hairabro as ima kaino gari gi wabu aduk yamna laibadubu kaidobagi hairoidoino oina gi thabakni swai khonchidabu nupina gari thoba haibase wa oina ngangnabagi wani adu aikhoi adadine nupina bu helamgani gari ga se thoba o ima di khangludredana imana bu kaidai khangdoino khunchidagi hendokpasu natte khara sa thoktana tawrabadi khara su khangba yaba phazatona hoise phare ado imongda hana changlasi wari di kona yamna saba yari ichanche waram batare asi haiduna makhoi singdu punna imongda changminarakle makeup khara hojinkhre makhoi singdu sak hinjang chana batawnarakle phazaton chakdo magi ningthina semlaba matong mayamdu chaksana ba haiduna kaushilli thabana mam tharaduna makhoi singdu punna changlakle thoinu thong thakli be hinjang mathel singdo hairap yenglaga inama kari mathelno phazaton nok phetawna
Ichana yamna pamjaba rau thongba amaga soibomga yendemga ironbani champut amasu yawi Thoinu wahai singdu taraga yamna hainadaba mawongda as hinjang shidia ima hoina mohe adum charuda ai chaningdre wafam sitabada phajaton pakhatna taha hangjarei inamana thongliba chak hinjangbu hauroi haibagiro thabasu yaushilai hoine karigino nangna chaningdre hairibasibo nangna pambe hinjang mathel ngaktani thonglibase Thoinu Mina kari khan kini haibana chungda sat hekta hairi sibu chak hinjang ne haidana kanana chadoino ima hoina masi chaba hinarasu na chadi haina diye hoi hana budi yam pamlame ado miyoi ba haibase ahong ban haibani aduna haujikti masigi chak hinjang si uraga oning ba phawri na chadi mase matam gi ahong ba haibaduni da ha haujikti pamde oning le haiba ubada phajaton Thoinu na hairakli ba waduda kari su khanjinda nokphet tauna asumna hairi inamadi hana khangludri ado ichana shi chaning da hairibasu inama nauna nangna chaning bado hayu haujing mak thongna ba tawge yarani inama aina chari basing shidi inama na thongba thakba haibadi aad thamkro maming masak phawba khanglam loi aduna yarani inama hoi adom chaba hobiro aina thokpa ngasigi sem saduna charage as ado tandi yam tandori asuk wana lamsang laklaga tawdoshi aine masi thokanisha hanadi khangjarabani adu oirasu masida tana bahaiduna aina honna jabani ba yani ina mohita chaw hoi ima hoi chabiro pari ngasai makhai machindagi wahi amata haidrabasu mabuk ningda asumna khanjarei oh aigi ichanche hojikti masashida ahombana pikthalam ledana adu maigi ichan ingau ngau jabidu oiramtre asumna numit asimaso adumak haukre mathangi numitni Thoinu makutta phazaraba khaw khara paiduna asumna khonjal du kantakna lauri ima inama tacho mayamdo Thoinu na kauriba adu taraduna mahaki manakta mahi changsinnarakli Thoinu makhoi ahumda yengduna ima se shina nange tacho shina nange aduga sina inama nange ne ngarang de idi kawru re piba poching du pambra mukta yengo lokthoknaraga thabana leiraktrabasu yarabasida kari tawbugi leiraklibano as ima nangi hongnabi do muktawraklabra aina leiraklibase khunchidaga phangba pot amatta nati saharda natana mamalsu yamna tangkhraba nakhoina phana thabak suduna laina bohnarabasune punchigi ngamlaroidaba ngaktani bema madu phana oidunasu Nangi wado ima taba khazik nungaite Pari mamagi matawdu khangbana phat asumna haijilai ma ash wangangna dana leibagi mahud kokkarino ichana purakli basi yengsi asi haiduna magi pochingdu puthokna duna yengnarami thabagina yamna phajaba phi ama oirami phajatongina sanagi likni amadi parigina yamna phajaba phaijong amani Thoinu pochingdu yenglaga Pochingdo yengbada achamba malabasu achamba amta nateko imagi fido listing mangani pirisi aduga inamagi lik asina listing kun tachawgi phaijom sina listing tarani tachawgi chahi ama chupna thabak suraga phanglapa sel singdagi poching asigi mamalna yamna helibani thaba mamal singdu tabada Thoinu da mamittu chapu muk lauthokna yenglaga ha kari haiba ish Onthokna tangna leirakhreda ichadiya shil yamna loiramani bu leiraktrasu adumak lakpa yabasida as imanoi shidi wayamna ngangna he tanba ma yawi adubudi asum yamna tangba palam singse amukta udribagini ne asumna hainaduna numit asimasu haukre matamdi asum chatki Thoinu na yumduda leiraklibado numit kunni haujinkre aduba nomata Thoinu mama mabu amadi manamasingbu ningthina tawba yaudri makhoi wahanthana yengbirami makhoi su khangi Thoinu haujikti yamna hongle haiba khanglabasu wa mata hairubadi tawde pari tumin asum phamlambadagi wakhalda matamna purakpa ahongba haibado mashi oiriko khonggangi achikpa icham chamjaba punchi asida chawkiba
ꯁꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨꯒꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯐꯖꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯇꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯐꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯂꯨꯄꯥ 100ꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯃꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ, ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯔꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯟꯗꯦ, ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯏꯜꯂꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯃꯜ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤ ꯁꯛꯄꯤ, ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ, ꯏꯅꯦꯒꯤꯁꯦ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯔꯕ? ꯏꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯠꯇꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯍꯔꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ, ꯁꯍꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯋꯥ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯒꯤ ꯏꯐꯨꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯆꯟꯅꯔꯨꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯍꯔꯗ ꯑꯣꯡꯕꯤ, ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯇꯥꯛꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯐꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯐꯅ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛꯀꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ? ꯇꯥꯆꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ, ꯃꯤꯅꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯈꯟꯗꯅ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯐꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯇꯥꯆꯣ, ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤ, 10,000 ꯐꯤ ꯑꯃꯗ꯫ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ 10,000 ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯅꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦꯗ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯐꯖꯇꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ? ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯏ, ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯖꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯔꯛ ꯐꯠ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯇꯥꯆꯣ, ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯍꯣꯡꯃꯜꯂꯤ, ꯈꯔ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯌꯥꯗꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, 100 ꯄꯤꯕ꯫ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤꯗꯣ ꯁꯦල් ꯀꯣꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯁꯦල් ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯣꯏꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯐꯖꯇꯣꯟ, ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ, ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ꯫
Hoi ima, asumna numit kharani amasu haujinkre. Haujikti Thoinusu hankre. Thoinu mana hankrabada. Imung do hanagi matawgum. Yamna ingna chikna leiri. Thaba asum phamlambadagi. Machinna tapna asumna sonjay. Icha ningol hek chakkibadagi yumse. Pumchik hek chikida. Icha di nungsi. Adubu magi napalladuna. Wayama hek zilhanbani. Sahar Da Ongbi shingshibu. Magi do maina loina tawna bajala. Khangdreda. Asumna tha khara amuk haujinkre. Nongma ikhang khanghaudana Thoinugi mapuroiba adu karigumba laingakna yadaba thawdok amada chenaduna mahaki thabaktu tatlami amadi lairamba lanthom pumbasu thawdok adugi wahaudagi loina mangkhirami Thoinusu mahaki nupagi maramna mahakna tawriba thabak adudagi thadalaklami masidagi Thoinu magi nupaga khatnaduna mapamda laktuna lairami phajaton tapna kaisu khanjilanuse ado nangna maga khatnaraga lakpasidi phatte yum panba haibase yamna lubani punchida thoglakpa khuding punna amata oina mayoknagadabani maduda mai pakpa haidu oirakani mangonda thoklibado karigumba nangonda thoklaba oiradi ma nangbu hundoklamgadra nang wakhal muna khallu haujik sumatam leiri inamagise nangbu yumsida lehaningdabagi wanatte achumbado haibani thaba mamaugi mateng pangshilai yamna chumbi nanamana hairibu wafamsi nang wakhal amuktadi munna khallu Thoinu mama amadi manama anina hairibadu tadabi magi thokpa ama asumna phat hairi yare noisune magi michangda loina leibra karino matawri ima hoina di khangdri ngasi aina lei khatari base manani mana thodok aduda chennaramdrabadi ngasi aina oiriba phibamse oiramkhidro magi wamata hairkanu ai taba pamdi haujikti maga iga khainaraba phana mana laktuna haijarabasu aina yawa kawba leiraroi asumna nimit kharani amasu haujinkre Thoinu nongmata ningthina yumda leiramdi mafam kayada chattuna thabak thirami adubu kana amattana mahakbu thabak piraktre magi nupagi thodokto pumnamakna khangnaba oibana haujikti Thoinu masada leiramba sel singdusu tapna loisilakli haujikti makhutta sel amata leitre mahak haujiktada wakhal tarakpagum tawi masa asi kayada napal chawna karuraba mahakna thangluriba khongphamsi kayada lalamlaba pendabana thankhiduna matomta hik kapjari mahakna kaplibadu taraduna phajaton pakhatna senchilai Thoinu kaidorage kaigino nangna kapliba sibo sing inamada hay kaidorage haibadu asi haiduna Thoinu bu konchinduna themjinbirami Thoinu hik launa kaptuna inama ai yamna lal inama ai sikayada panglibana ai mupangba sibo malem sida leiramkhidra sel khaktana miyoiba amagi punchi lepkadabani khalluba isagi haurakpham kautthokluba ai haujikta wakhalak le inama aina thangluriba khongthang ase yamna lale haiba Manasu aiba yamna warawaramgani ko hanjin aiba kawba lakchakibani minungsi leita aina tankhibani inamana matamduda haikibasingdo ai hojikta madugi artha khanglakli aise lairik hairaga laisum khangdabi haibadu oiriko inama Thoinu yari sido haukrabadi haukri nangna wakhal taraibase asimuk phaba leitrabani aikhoi mayamna ngairakpasu maduni inama wahaigese nangda chawga inamagana nangi thabak ama haiduna leirabani hayengdagi hekta chatpa yari nangna sum thabak thiraga leibaduda wase hairuraga yaraktrabadi haiduna leibani khunchigi mahai tafam sangdo adugi oja ama kanna thiri madu nangna taunaba haiduna mayamsina hainarabani nangna su khwaidagi matik chai haina mayamna hairibani khunchidadi ichan-gumna mahaygi thakta haiba kanasu yaude atopa lamdagi thirugadabagi sarukpudi haiduna mayamna nangbu ihlesi haiduna leplabani nangi thagi senphamsu adumak matik chana pigadawribani madu nangna yaradi hayengmak hekta chatlo Thoinu kaplambadu khara phatharaga hoi inama ai inama amadi tachawna haibu khudingmak loina yagi ai hayengdagi chatlake ado adunidana ado
ꯀꯞꯄꯗꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯕꯔꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯞꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯖꯇꯣꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯄꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯁꯪꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯐꯖꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯍꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯩ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯖꯇꯣꯟ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯒꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯤ ꯍꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯅ ꯄꯤꯛꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ